naaiv dorc gorngv liuz, liuz bun nda'nyuov mbuo mienh camv-camv naaiv dorc gorngv liuz nor, mbuo daaih aengx juix bun fin-saeng diex. Mv zeiz nor i dauh nor haiz nda'nyuov wuov dapv zuqc mingh oc. Hnangv nor nor nda'nyuov naaiv norm dorc, hnangv nor norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun meih gorngv deix taux dongh meih hnangv nor mingh lorz mbuo mienh mingh zoux jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Laengz zingh oc. Yaac a'hneiv duqv buangh meih mbuo, duqv buatc i ziex dauh hnangv, mv baac se hiuv duqv maaih mienh camv nyei, muangx jienv nyei. Yie yaac pei fu haic weic zuqc ih hnoi mv gunv ei sin zaangc mbuo laanh leiz duqv laanh go, mbuo laanh corc haih mangc duqv buatc laanh nyei, laanh yaac haih caux jienv gorngv waac nyei. Naaiv se za'gengh longx haic. Yie duqv maaih ziex norm deic-bung nyei mienh, ninh mbuo caux maaih ziex norm dorngx ih zanc gapv zunv daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix, za'gengh peix fuc nyei. Dongh yie caux Zanc Hiaang Sai-Diex yiem Taiv deic nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv haih hnangv nor. Recording in progress. Yie mbuo liemh maiv hnamv taux, yie mbuo oix buatc mienh nor, oix mingh caux mienh zoux leiz-baaix, oix zoux haaix nyungc nor, yie mbuo yaac oix zuqc aengx mingh taux dorngx, yaac aengx mingh qaqv zoux leiz-baaix, qaqv faaux mbong mingh taux zoux leiz-baaix nyei dorngx. Yie yaac oix laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh paaiv yie mingh zoux ninh nyei gong, aengx laengz jeiv nyei paaiv yie mingh caux mienh zoux. Daauh dangh yie maiv laaic, yie duqv caux Iu-Mienh zoux jienv gong nyei. Mv baac Tin-Hungh nqa'haav ninh bun cing za'gengh zeiz nyei, oix zuqc mingh caux mienh zoux gong. Yie zoux jangx zuqc yie zoux fu'jueiv nyei faix nyei ziangh hoc, yie nyei domh mienh mbuox yie, yie aah loh baaux jienv nzung gorngv yie oix cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv hnangv nor yie faix nyei ziangh hoc yie gengh dingc yie oix zuqc mingh zoux nyungc gong aqv. Yie maaih dauh domh nauz, ninh zungv yiem Indonesia zoux Tin-Hungh nyei gong yaac weic Tin-Hungh siev maengx daic. Mv baac yie corc fungc jienv yie mv gamh nziex. Tin-Hungh oix dorh yie, ninh yaac haih beu jienv yie, haih goux jienv yie. Ninh ziouc oix hnangv nor dorh jienv yie mingh zoux ninh nyei gong aqv. Zoux gau yie duqv dingc mingh hoqc zoux deix นางพยาบาล benx nurse nyei gong, weic zuqc funx daaih yie mingh haaix mienh, yie mingh haaix maaih mienh butv baengc, Tin-Hungh haih longc yie goux baengc mienh. Mv bei yie haih zuqc mingh zoux nyungc gong aqv. Hoqc liuz, yie borqv jienv aengx mingh Ging-Sou horqc, aengx mingh hoqc i ziex hnyangx nyei wuov nyungc jauv, weic zuqc hiuv duqv jienv jiex singx mienh qiemx zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh, yaac zuqc zipv. Hnangv nor funx ninh nyei Dorn daaih weic zuiz-mienh siev maengx daic, hnangv yiem Yo^han da'3 zaang 16 wuov yiemc gorngv nor, haaix dauh mienh sienx ninh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zoux gau, yie laaic nziex maiv maaih mienh haih fungx yie mingh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv yie maaiz jieqv zaux maiv nangc. Gamh nziex ninh mbuo mv laengz bun yie mingh zoux nyungc Tin-Hungh nyei gong. Mv baac zoux gau, OMF nyei wuic laengz zipv yie mingh Janx-Taiv deic zoux gong. Mv baac buatc yie nyei zaux hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex mv bun yie faaux wuov jiex dongh yiem mbong zaangc nyei Iu-Mienh yiem nyei dorngx. Yie ziouc gorngv, mv baac yie haiz hnangv Tin-Hungh za'gengh paaiv yie mingh nor, yie tov ninh mbuo bun yie mingh duqv nyei fai? Zoux gau ninh mbuo caangh laangh yie daux gaux jienv nyei, nqa'haav ninh mbuo nqoi zuiz, ninh mbuo gorngv, mv gunv zaux waaic mv baac meih mingh duqv nyei. Se gorngv da'nyeic hnoi buatc hnangv zoux mv duqv nor, yie mbuo ziouc hiuv, yie mbuo aengx bun meih mingh ganh norm dorngx. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh camv nyei, weic zuqc zaux waaic mv baac yie duqv mingh nyei. Mienh yaac hnyouv longx gau, mingh taux haaix, da'faanh buatc aqc nyei dorngx, buatc maaih dauh ninh ziouc aengx huin nzuonx, aengx sung buoz hei mingh jiex wuov norm dorngx aqv. Yie mbuo aengx gan jienv jauv mingh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, weic dorh yie yaac bun yie haih duqv caux Iu-Mienh yiem. Daux gaux, nqa'haav yie caux Feix Orn Dorc, yie mbuo mingh jiez gorn hoqc deix mienh waac, ninh mbuo heuc yie mbuo mingh taux norm Wen Laangz, aengx caux mienh yiem wuov, mv baac mv duqv yiem ndongc haaix lauh. Yie mbuo yiem wuov nziex maaih yietc hnyangx nyei dorngx jiez gorn hoqc mienh, jiez gorn zoux gong. Yie mbuo i dauh hnangv, yie mbuo ziouc maaih ziangh hoc yie mbuo cuotv mingh yiem mienh nyei dorngx, mienh nyei biauv, aengx wuov dorh mienh, dorh mienh, waac-goux mienh, yaac aengx zorc mienh nyei baengc lo haaix. Naaiv bun yie mbuo yaac duqv hoqc ziex ziex nyungc, hoqc waac yaac zeiz, hoqc caux mienh yaac zeiz, yaac hiuv duqv mienh nyei eix leiz camv jienv faaux. Mv baac yiem taux naaic, mienh aengx yiem wuov ngaanc ziqc ndaaih, yiem Namh Gengx wuov, maaih ganh norm wuic nyei mienh mingh taux Namh Gengx, ninh mbuo yaac buatc meih mbuo Iu-Mienh maaih camv nyei jiez gorn nduqc nduqc nyei njiec weic zuqc Janx-Gong ciangv bieqc Janx-Lauv deic-bung. Hnangv naaic ninh mbuo njiec daaih, ninh mbuo taux wuov mienh ziouc yiem jienv nyei, yaac maaih camv deix nyei yiem wuov Namh Gengx wuov, wuov norm wuic nyei mienh, mbuo ganh nyei maiv hingh. Tov yie mbuo nyei wuic nyei mienh fungx deix mienh mingh. Hnangv naaic mv gunv yie caux Feix Orn Dorc, yie mbuo mv duqv hoqc mienh waac camv, mv baac yie mbuo nyei wuic nqoi zuiz bun yie mbuo duqv mingh nyei. Ninh mbuo zungv tengx zoux norm biauv bun yie mbuo maaih dorngx yiem, yiem mbong gu'nguaaic nyei dorngx, kuv mangc haic nyei dorngx. Mv baac yie mbuo mangc njiec yaac buatc Maeqv Namv Bongx wuov diuh ndaaih, jiex wuov, aengx mienh a'hneiv zipv yie mbuo, yie mbuo zueiz jienv, caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo gorngv waac nyei, mv lauh yie aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei gong aqv. Yie mbuo ziouc dor-ziec Tin-Hungh weic zuqc buatc mienh jiez gorn maaic ziex, jiez gorn sienx. Yie mbuo longc zingc ninh nyei en bun yie mbuo maaih qangx yiem wuov norm laangz, yaac bun yie mbuo duqv buatc mienh jiez gorn sienx, aengx liepc norm jiu-baang. Mv za'gengh maaih norm leiz-baaix dorngh, mv baac ninh mbuo daaih yie mbuo nyei biauv, yie mbuo ziouc yiem wuov zoux leiz-baaix. Mv baac ziex ziex dauh yaac duqv sienx Ziouv Yesu. Nqa'haav Janx-Gong ciangv ninh mbuo bieqc daaih, taux wuov deix dorngx nor mienh oix zuqc biaux nzengc, yie mbuo ziouc maiv haih yiem, maiv haih yiem mv duqv lauh. Se yie mbuo manc-manc yaac oix zuqc aengx biaux jienv nzuonx taux yie mbuo ganh nyei dorngx. Yie ziouc aengx mingh yiem Huei Jaang Lorqc yietc hnyangx nyei dorngx. Aengx mienh jiez gorn gorngv taux nziex yaac oix zuqc zoux deix sou nyei jauv fai haaix nor, yie gorngv, maiv hiuv aqv, Tin-Hungh oix yie. Mv baac yie a'hneiv yiem naaiv hoqc deix. Yie ziouc hoqc gau. Naaic ninh mbuo yiem wuov, maaih wuov, wuov zanc se yie mbuo benx 1975 wuov hnyangx fai maaih Guei Mengh fin-saeng aengx caux maaih camv dauh Iu-Mienh tengx jienv ninh, ninh mbuo faan ziangx yietc baan wuov Ging-Sou nyei siang-ngaengc waac sou. Ninh mbuo faan ziangx aqv, yie mbuo a'hneiv gau, yie mbuo duqv wuov deix longx. Baamh mienh yaac gorngv, yie mbuo oix zuqc aengx maaih loz-ngaengc waac sou caux jienv, oix zuqc heuc naaiv luangh mingh hoqc, mingh zoux, seix mangc gaax haih zoux duqv cuotv yietc buonv wuov nyungc loz-ngaengc waac sou fai. Yie ziouc hnamv, maiv hiuv aqv, yaac zuqc gengh zoux nyungc gong fai ni. Mv baac haiz mienh gorngv nyei yaac haiz hnangv Tin-Hungh oix dorh yie, oix bun yie haih duqv mingh hoqc wuov deix, zoux wuov deix loz-ngaengc waac nyei sou. Fei Orn Dorc ninh yiem Maiv Mbongv Laangz, ninh yaac doix wuov deix ziangh hoc, naaic wuov yiem Pa'yauv ninh mbuo heuc ninh njiec taux naaic aengx tengx njaaux deix. Ninh ziouc gorngv naaic zuqc cuotv ninh nyei biauv. Ninh mbuox yie, yiem wuov jiex yaac maaih dauh meih mbuo Iu-Mienh benx wuov guei fongc, janx guei fongc aqv. Yie yaac maiv duqv buatc jiex ninh, mv baac feix orn dorc gorngv, yie buatc haaix dauh yaac ceng ninh nyei mienh waac. Ninh mbuo gorngv ninh gorngv waac yaauc, gorngv waac horpc, aengx heuc yie mingh seix mangc gaax, ninh haih tengx yie faan Ging-Sou fai ni? Hnangv naaic yie ziouc hnamv maiv hiuv aqv, oix zuqc aengx lorz haaix dauh mv bei, yie ziouc mingh seix mangc gaax. Yie ziouc div feix orn dorc, ninh oix zuqc suiv cuotv. Yie ziouc suiv bieqc wuov Maeqc Mbong Laangc nyei wuov norm dorngx. Aengx yie caux wuov guei fongc jiez gorn wuov faan sou. Daauh dangh yie mbuo aqc gau, maiv hiuv duqv naaiv haaix nor zoux. Mv baac gunv zoux gunv haih, aengx maaih ziex dauh yaac tengx jienv zoux, weic zuqc yie mbuo ganh zoux maiv hingh yaac zoux maiv ziangx. Mv baac se maaih ziex dauh daaih tengx zoux ziex ziex nyungc. Maaih Lai Jiem, yaac maaih Meih Seng, yaac maaih Meih Cing, ziex dauh weic zoux deix tengx ziex nyungc gong, zoux yie mbuo nyei wuov ndau-beih fangx lo haaix, aengx tengx kungx dimv mangc Ging-Sou nyei mbuox, haaix nor fiev horpc fai maiv horpc. Naaiv oix zuqc longc ziangh hoc ndaauv nyei, mv baac wuov deix mienh yaac daaih tengx yie mbuo zoux wuov deix jauv. Zoux gau yie mbuo zoux jienv mingh taux yie mbuo gengh a'hneiv gau yie mbuo duqv zoux ziangx wuov deix loz-ngaengc waac sou. Zoux gau yie mbuo yaac haiz oix zuqc haaix nor zoux aqv. Weic zuqc naaiv yie mbuo maaih siang-ngaengc waac sou, mv baac maaih deix mienh gorngv faan duqv yaauc nyei, mv baac ninh yaac zorpc deix Janx-Kaeqv waac camv deix nyei. Nziex oix zuqc aengx heuc yie mbuo aengx borqv jienv aengx faan siang-ngaengc waac caux jienv weic bun ninh gaux doix duqv zuqc wuov yie mbuo faan nyei loz-ngaengc waac sou nyei waac. Hnangv naaic yie caux Guei Fongc hnamv hnamv hnamv, Tin-Hungh za'gengh oix yie mbuo zoux nyei fai? Weic zuqc haiz zoux yaac oix zuqc aengx lauh nyei fih hnangv nyei. Mv baac mienh gorngv meih mbuo oix zuqc zoux loz-ngaengc waac sou yie mbuo longc duqv horpc nyei. Hnangv naaic se borqv jienv aengx zoux wuov deix siang-ngaengc waac sou, yie mbuo ziouc yiemc gorn, aengx jiez gorn faan, aengx faan jienv mingh. Ziex norm dorngx nyei mienh tengx zaah naaiv yietc peix fu haic mienh ndongc naaic longc hnyouv zoux. Weic zuqc yie mbuo zoux yietc buonv sou, yie mbuo ziouc aengx fungx cuotv maaih deix faah feix ziepc dauh mienh tengx yie mbuo dimv nzengc wuov deix sou, aengx fungx nzuonx aengx mbuox yie mbuo, mv joux se maiv horpc fai norm dorngx yie mbuo haih gorngv maiv mengh fai naaiv haaix nor, se mangc gaax naaiv, se mangc gaax wuov. Yie mbuo ziouc duqv nzuonx daaih yaac aengx dimv wuov deix ziex ziex buonv sou yaac oix zuqc aengx goiv yietc, aengx bun yie mbuo nyei sou hnangv gauh horpc deix, weic bun ninh ei Ging-Sou nyei eix leiz, yaac bun eix leiz zien nyei, yaac bun ninh puix mienh waac caux jienv. Yie ziouc za'gengh ceng Tin-Hungh, maaih Guei Fongc hnangv naaic tengx, aengx ziex dauh yaac tengx jienv, maaih yietc caamx yietc caamx, ninh mbuo tengx jienv yie mbuo faan, tengx jienv yie mbuo dimv, tengx jienv yie mbuo zoux. Zoux gau laengz zingh Tin-Hungh nyei en yie mbuo taux 2004 wuov hnyangx, yie mbuo faan ziangx aqv. Yie jangx haic, yie mbuo dapv ziangx, dongh yie mbuo mborqv ziangx, yie wuov zanc yie mingh สมาคมคริสตธรรม, ninh mbuo tengx yie mbuo pin cuotv benx biei buonv, weic zuqc yie mbuo maaiz biei nyungc nzaangc. Mienh waac fiev benx biei nyungc nzaangc, yie mbuo ziouc oix zuqc zoux biei buonv Ging-Sou dimv mangc, dimv mingh, dimv daaih, yaac haiz hnangv yietc liuz maiv haih ziangx. Mv baac zoux gau Tin-Hungh tengx yie mbuo zoux taux ziangx. Buatc Guei Fongc yaac haiz youh fongc aqv, weic zuqc ninh tengx yie mbuo zoux, yie mbuo zoux 20 lengh, yietc zungv benx 26 hnyangx aqv. Ninh yaac zanc-zanc tengx jienv zoux, yaac dimv mangc, yaac seix mangc gaax ninh maiv hiuv nyei dorngx ninh nyei mengh naaic mienh. Taux yie mbuo zoux ziangx deix Ging-Sou, yie mbuo ziouc dor-ziec Tin-Hungh nyei en. Meih haiz meih nyei Ging-Sou jaaix nyei fai? Meih zanc-zanc lorz ziangh hoc doqc nyei fai? Hnamv longx oc. Weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Meih haiz meih nyei Ging-Sou njaaux haaix nyungc, meih ei jienv zoux nyei fai? Tin-Hungh bun yie mbuo duqv Ging-Sou daaih weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo gauh hiuv duqv ninh, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor haih gan longx ninh. Ging-Sou zoux daaih lauh nyei. Mbuo haiz jaaix nyei fai? Mbuo a'loc lorz ziangh hoc doqc weic bun mbuo nyei sienx fim henv jienv faaux nyei fai? Yie mbuo a'hneiv longc ziex ziex hnyangx weic tengx meih mbuo maaic sou. Jangx jienv oc, kungx siou hmien maiv doqc nor, maiv haih tengx haaix nyungc. Gunv longc hnyouv doqc oc. Tov Tin-Hungh camv-camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Yie gorngv mbuo naaiv hnangv, maaih mienh oix naaic se naaic duqv nyei, mv baac se yie gorngv mbuo naaic. Tov Tin-Hungh camv nyei ceix fuqv.